Mamaya na akong challenge sa'yo. Lollipop, tsaka sabon. Ang gagawin ko dyan? Pag lollipop, siyempre, didilaan. Tapos? Pag sabon, aamuin. Ha? Yeah. Pag ginabi kong lollipop, dilaan mo. Pag sabon, amuyin mo. Ah, okay. Sige. Magkano ba premium nito? Basta, mamaya. Ah, mamaya. Ah, sige, sige. Sige, one. Lollipop! Lollipop! Sabon! Bango. Mabango. Ulit. Oh, Sabon. wow. Galing Lollipop. galing Singapore to. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Sabon. Lollipop. Lollipop. Sabon. Lollipop. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Sabon. Lollipop. Sabon. Ay, Dapat dinilaan ng sabon.